Nyadi ke teladan orang bukai. Menyadi dalam Kristus, utai deka ditanya ku ngagai kitai iya nya, bisi ke enda nuan enggau aku nyadi ke teladan orang bukai? Jesus kitai nemu, nama-nama pengawa Apai dikerejaka Jesus dalam dunya tu nunjukka tauka pengawa nya besaksi pasal tauka tentang Jesus. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu Jesus udah taluk amat-amat iya taluk ngagai jaku Tuhan. Berabis ati, berabis runding, berabis semengat. Nya meh nama kebuah iya nang sigi mati idup iya sigi enda ngelekaka pengawa apai iya. Laban nya meh patut digaga iya, patut dititihka iya. Nyadi ari nya tadi kitai nemu bekeni kitai uhh nitihka Tuhan Jesus kitai. Menyadi dalam Kristus, nitihka Tuhan Jesus enda ulih dikerejaka tua ngena penegal tua. Enda ulih dikerejaka tua nengah runding kitai mensia. Enda ulih dikerejaka tua nengah pengingin mensia laban kitai tu baka bedus ti udah tesat. Nya alai Jesus enda tau nak datai laban nuan enggau aku udah sakit, laban tua udah tesat, runding tua nyu mapap, tua nyu sengapa rembang. Amen. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda diselamatka. Tu meh pengingin Apai. Nya kebuah Iya empu nurun ketegal nuan enggau aku. Ketegal dosa ti udah digaga nuan enggau aku. Digaga kitai semua laban kitai udah lari, laban kitai enggai semak agi, laban kitai udah bedosa menyadi dalam Kristus. Kingat keh, mayuh orang udah bedosa iya terus ngaku iya empu terus bekenya nyadi perasaan iya nya down, pikiran iya nya down, semua utai enggai nyadi magang-magang. Bekeni deh, kingat menyadi dalam Kristus. Penegal kitai mensia baka ku madah tadi enda ulih ngerejaka pengawa Tuhan. Enda ulih ngerejaka pengawa Jesus, enda ulih ngerejaka pengawa Roh Kudus. Iya semina ka kitai nyerah diri, nesal ati lalu ema meh regang kitai titih ka aku anang enda nyangkal diri empu. Amen. Nyadi kitai nemu bekeni Jesus tu tadi nunjukka teladan ti pemadu manah 100% ti pemadu manah ngagai nuan enggau aku. Barang sapa nitihka Jesus enda tau enda meri chunto tauka teladan ngagai orang bukai baka Jesus meri teladan iya ngagai semua kitai ti anak iya. Nyadi, nuan enggau aku baka ke sehari tu enda ngira nuan Kristian tauka enda nyadi dalam Kristus. Kelebih agi ngagai sida ke Kristian ti udah nitihka Jesus berapa taun, enda ngira nuan berapa taun ba dalam gereja, enda ngira nuan bekeni gaya, menyadi dalam Kristus pengidup nuan diperatika Jesus. Ati nuan diperatika Jesus. Amen. Runding nuan diperatika Jesus. Nyadi, awak ke baka ke sehari tu, nuan enggau aku nemu bekeni kitai ka nyadi teladan ngagai orang bukai. Nyadi, pasal Jesus ti ngerejaka pengawa Apai iya nya, iya 100% begantung ngagai Roh Kudus. Menyadi dalam Kristus, nama kebuah aku nyebut munyi nya? Kitai nemu uhh jaku ti disebut tauka dipadah baka Trinity tu, Tuhan kitai tiga dalam satu tu tau enda nemu, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Tuhan Jesus Kristus kitai. Basic amat nuan enggau aku enda tau enda nemu nya. Lalu Pengudah nya nege, baru nuan nemu bekeni gaya nama te keka Tuhan, nama te kengai Tuhan, nama te ulih ngenyenangka ati iya enggau nama ke ulih meri ati iya nama nya begede au. Laban kitai nemu menyadi dalam Kristus enti orang nya udah bepangkat tinggi iya ulih ngereja ke nama aja nitih nama ti ku iya. Nyadi kitai ti anak enda tau enda ngembuan uhh ati ti takut ngagai Tuhan. Ukai ngagai sitan tau, ngagai Tuhan kitai. Nya alai nyadi ke teladan ngagai orang bukai tu penting amat enti ne pia bekeni pengawa Tuhan ka diatur ke di serega ngambi nyadi diatur ke ba dunya. Nyadi pengawa iya enda ulih enda. Enda tau enda manifest, enda tau enda dipeda kitai. orang ti Kristian, orang ti percaya ngagai iya. Laban nya mih utai keka iya. Chunto iya, kuasa karunia ti diberi iya, kuasa pengerai, kuasa uhh ulih bejaku enggau pandai bejaku, bejaku enggau amat, bejaku enggau firman Tuhan. Bekunsi kitai, share jaku ngagai orang bukai. Amen. Nyadi kitai nemu karunia tu mayuh karunia. Nyadi ba ditu iya nya awak ke Roh Kudus nyaup nuan enggau aku dalam tua ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Laban iya meh penyaup ti perfect, penyaup ti sempurna. Laban iya siko-siko nya meh iya, iya nya Roh Kudus ti nyadika penulung kitai. Enti enda pia kitai enda nemu. Kitai enda nemu enti kitai enda betuaika Roh Kudus. Peneka Tuhan enda tau enda nitihka utai keka iya. Mereti kitai begitu menyadi dalam Kristus. Ku iya madah, Nuan enda tau enda nyadi piring ti idup lalu nyenangka ati aku. Nya meh utai ke patut ti digaga kitai sebagai orang ti pechaya ngagai iya, sebagai anak iya. Amen. Sebagai orang sama diau enggau iya. Laban kitai tunang sama diau enggau iya. Tang kitai nemu bekeni gaya bekeni kati pan kitai dibuai tauka bekeni gaya pan dosa nyerara kitai. Ingat menyadi dalam Kristus, nadai siko orang ulih muntanka pengasih Jesus ngagai nuan enggau aku. Enti aku madah iya, utai nya tetap iya. Enti aku madah enda, utai nya tetap enda menyadi dalam Kristus. Nya alai nuan enggau aku bisi jalai. Amen. Nya alai baka ke sehari tu, tiap iko orang ti percaya au tiap iko orang ti percaya ngembuan Roh Kudus. Amen. Nyadi ba ditu aku nekanka kitai tu enda tau enda nyadi teladan lalu Roh Kudus nyadika penyaup kitai. Nuan enggau aku udah percaya, nuan enggau aku enda tau enda ngembuan Roh Kudus. Roh Kudus endang bisi ba dalam nuan. Mayuh kitai empai entu ngelala iya man, semina ngelala iya bekenya-bekenya aja. Enda ulih. Enti kitai ka ngelala iya lebih dalam agi, nuan enggau aku enda tau enda nyerah diri nesal ati ari nama ari pengidup nuan. Ari ati nuan. Nesal ari runding nuan menyadi dalam Kristus. Semina enggau nya aja ulih uhh ulih kitai ulih ngasuh Tuhan tu tadi ngurul ke jari iya ngereja ke pengawa iya ba kitai. Sem uhh Roh Kudus endang sigi udah ba kitai tang semina kitai nerima iya ke bedau nya aja. Nyadi ti kitai udah nerima iya kitai enda tau nyadi ke teladan iya. Laban Roh Kudus meh nyadi ke tanda nuan endang enggi Tuhan. Nyadi dalam Kristus, kitai nemu Roh Kudus tu endang sigi penyaup. Nyadi enti tu meratika ba John ba 14 ayat 16 datai ke 17. Lalu aku deka minta ari Apai, lalu iya deka meri kita siko penyaup. Iya deka diau enggau kita belama iya, iya nya Roh Pemendar. Kena ulih diterima dunya, laban dunya enda meda tauka ngelala iya. Kita ngelala iya laban iya diau enggau kita, lalu deka meruan dalam kita. Menyadi dalam Kristus. Sama ada nuan ngelala iya ataupun enda, iya endang udah ba dalam nuan. Iya endang udah meratika nuan. Ka kitai tu baru ada, ka kitai tu tadi remaja, ka kitai tu tadi nyudah berapa puluh taun umur tauka kitai madah kediri empu udah tuai, nadai penanggul nya. Aku 24 jam meratika kita. Indah indah Jesus empu pun madah, sebedau nuan diada ke dalam kandung indai nuan, aku ngelala nuan. Bah, nama kebuah deh Jesus? Keni nuan tau ngelala aku? Kingat. Bekeni meh tukang periuk tau ngelala periuk digaga iya. Aku tu orang ke ngaga periuk. Aku nemu pengelemi enggau pengering periuk ti digaga aku. Sama. Nuan enggau aku ditempa neladan ke neladan ke gamal Jesus. Amen. Kitai tu bela mensia kitai tu. Nyadi iya nemu 100% ari A sampai Z ngelala nuan nyentuk ke ramal buk nuan ulih dikira iya. Menyadi dalam Kristus, Jesus semina madah nyerah diri empu. Nya aja ngasuh jari iya angkat nyerah diri empu. Amen. Pulai kitu baru kitai. Nyadi, Roh Kudus nya meh enda tau enda berkuasa atas nuan. Mesti berkuasa atas nuan. Laban nuan deka nyadi keteladan ngagai orang bukai menyadi dalam Kristus. Amen. Enda tau enda tau enda bekuasa iya ba atas nuan. Reti iya, enti iya bekuasa atas nuan, reti iya nuan udah nerima syarat iya. Uhh syarat iya. Bisi syarat menyadi dalam Kristus. Dikumbai kitai syarat meh nya. Kingat, pengawa di dalam Tuhan tu iya nya enti kitai meratika lebih dalam iya nya nyawa bertukar nyawa. Nyawa Jesus diberi ngagai nuan. Nyawa nuan diberi ngagai Jesus. Mereti kitai. Besai reti nya. Nyadi, ba ditu tadi iya madah berkuasa atas nuan. Iya enda tau enda bekuasa. Enti iya enda bekuasa atas nuan reti iya bisi masalah tauka penanggul dalam pengidup nuan enda tau enda disettle, enda tau enda di clear ke nuan amat-amat, enda tau enda di delete ke nuan amat-amat. Chuntoh iya pemangah. Chuntoh iya tinggi ati. Begede, Tuhan begede meda orang mesti nya menyadi dalam Kristus. Ngaika kitai keliru, nyadi kitai nemu Tuhan tu manah, tu nya, oh iya manah iya. Oh, asal dia udah besampi ngaku iya Jesus Kristus ti Tuhan kami, kami besampi. Oh Jesus ti Tuhan, kami percaya nuan angkat idup baru ketiga hari nuan idup baru lalu aku nerima nuan nyadi nyadi ke juruselamat aku pengakuan. Dalam sampi nya, nya manah menyadi dalam Kristus. Tang kingat, dalam pemanah Jesus, dalam pemanah Tuhan, Iya adil. Iya kudus. Nya alai, Iya enda tau begulai enggau utai kamah. Amen. Iya enda tau begulai enggau utai kamah menyadi dalam Kristus. Ti udah disebut kudus nya, ukai dimain-mainka agi nya. Amen. Nyadi, kitai enda tau enda berbuah lebat. Ya, berbuah lebat. Laban orang ke ngembuan uhh Roh Kudus tu enda tau enda bebuah menyadi dalam Kristus. Legi aku madah ngagai kitai. Enda tau enda berbuah. Ya. Kitai kitai ke deka nyadika teladan orang bukai enda tau enda berbuah. Nyadi baka kasih, pemanah, kitai setia, kitai taluk ngagai orang, nya pan beberapa iya semilan buah roh kitai enda tau nak ngembuan nya. Laban iya berkuasa, nyadi iya mesti ka berbuah. Nyadi dalam Kristus, Tuhan ka nuan berbuah. Amen. Tuhan ka nuan berbuah. Berbuah lebat ku iya. Ukai semina bediri ngajar orang, ukai semina melayani nya manah nyadi dalam Kristus. Tang enti nuan bedau berbuah, reti nya nuan semina belakun aja mereti kitai. Semina belakun aja. Utai ke dipinta Tuhan Jesus nya nadai ba dalam pengidup nuan. Semina ba jaku nuan aja, ati nuan nadai. Orang tu enda aus ke aku. Orang tu enda ngerejaka pengawa aku. Aku nemu. Menyadi dalam Kristus kitai melayani kuchah-kuchah kiba kanan ooh tap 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 tap. Tang nya tadi meh menyadi dalam Kristus. Nya perjalanan nuan enggau Jesus. Nyadi aku bisi perjalanan ku empu enggau Jesus. Ukai reti nya kitai beselara enda. Tang laban utai tu personal. Mereti kitai? Personal. Nya alai sebedau tu nguing ngagai orang bukai, sebedau tu sebedau tu nyadika teladan orang bukai, nuan enggau aku enda tau enda ngembuan nama utai ti patut ke nitihka cikgu nuan, nitihka master nuan, nitihka guru nuan, nitihka apai nuan, sapa? Tuhan Jesus Kristus. Amen. Enda tau enda bebuah lebat. Laban Tuhan udah milih nuan. Kingat keh, John bab 15 ayat 16. Ukai kita ke milih aku tang aku ke milih kita lalu ngasuh kita bejalai lalu berbuah lebat. Berbuah lebat. Buah ti tan. Amen. Reti nya dalam pengidup nuan bisi utai ti baru, utai ti lama enda tau enda diremuk keh, enda tau enda dianchur keh, enda tau enda dianchur lebur luluh mesti ka dianchur ke magang-magang. Nyadi ba dalam maya nya menyadi dalam Kristus dia ati kitai deka pedis, dia kitai deka ka ngelingkang kitai pedis amat tu Tuhan laban Tuhan deka nganchur ke utai ke basa nya. Nyadi uhh terpulai ngagai kitai ngaga pemutus runding. Nya meh keinginan daging enggau keinginan roh tu tadi betarit baka kitai betarit betarit tali tarit kiya tarit kitu tarit kiya tarit kitu. Tang enti tuan nyebut Jesus ti Tuhan, Roh Kudus sigi enda enggi aku. Aku tetap enggi Tuhan, menua aku menua serega. Aku nemu identiti ku. Iya kapa ku ka nunjang ku utai bukai agi. Di luar Tuhan nuan enda ulih berbuah. Aku meh pun iya, nuan meh ranting atauka cabang iya. Nyadi dalam Kristus. Nuan enda lekat ba aku, nuan deka ditunu. Amen. Kita nemu semua nya ya. Nyadi ba dalam tu kai madah aku ti milih kita nyadi aku nekan ke nya jaku nya. Aku ti milih kita ukai kita ti milih aku. Nya alai Matthew bab tujuh ayat tujuh madah giga nuan deka nemu tekung pintu deka dibuka. Minta nuan deka diberi. Jesus udah datai ba pintu nekung. Ni kita. Ni kita. Barang sapa buka pintu deka begulai enggau aku. Lalu aku deka nerima iya. Reti iya, aku ngetuk, aku nganti kita ke meri pemutus runding, ke nesal ati, ke deka mulai ke diri empu ngagai jalai ti udah digaga aku maya aku mati, ku Jesus. Orang baka nya meh begulai enggau aku makai ngembuan pengidup ti baru. Nya alai aku ngetuk pintu kita. Sapa? Menyadi dalam Kristus. Ti nuan idup 120 taun, nuan enda pulai ngagai Jesus, tetap Jesus nengkuk pintu nuan. Sanu, ku iya, umur nuan dah 40, sanu Umur tu nuan dah 50 reti nya tadi nama peluang nuan nya kesempatan sanu tua 40 agi regas 50 nentu berapa utai 55 Jesus sanu majak ngetuk pintu sanu ku iya madah kingat ke nyadi dalam Kristus. Nyadi Nuan enggau aku ti udah ditegu Roh Kudus enda tau enda nyadi teladan ke orang bukai. Hanya sekali negu aja. Jari Tuhan negu ati nuan semina sekali aja nuan deka ngembuan pengidup ti meruan. Pengidup nuan deka berubah sekelip mata. Semina sekali neko aja dalam nama Jesus. Roh Kudus ti bekeja tego iya pia aja. Amen. Orang ti gerai, orang ti udah sihat tang lebuh sida enda ngiga Jesus, utai bukai datai nutu sida iya lalu pengawa ti ngemedis ti ngenusahka sida iya deka bertambah-tambah. Nama kebuah? Enda ngiga Jesus. Amen. Nya meh kitai ti percaya tu enda tau enda nyadi teladan ke sida iya. Ngambi sida iya meda pengawa Roh Kudus ba dalam nuan enggau aku. Baru sida iya mereti au begetu gaya orang bisi tu neh, begetu gaya orang nya neh. Enda nyalah ke baka Tuhan iya empu nurun meri teladan reti nya tua ti udah ke dikuingka Jesus nyadi nyadi ngia empu nyadi. Nama nya utai enggi iya empu anak aku ku iya aaa nuan agi aku nyerah agi agi pengidup nuan lalu nuan enda tau nyadi teladan ngagai orang bukai. Amen. Nya meh kita enda tau enda nyadi teladan ngagai orang bukai. Tang biasa iya kitai meratika menyadi dalam Kristus eh aku tu biak. Baka ni meh aku tu ka nyadi teladan orang bukai nerima Jesus udah ga aku tu. Baka ni agi deh. Baka ni gaya jaku aku, baka ni gaya ulah aku deh. Enggai nyadi baka tu Tuhan. Moses dikena Tuhan tang sebedau nya iya mayuh utai ka ditanya. Au iya mayuh utai ke oh Jesus, oh Tuhan. Nya menyadi aku Arun nya nemu agi ari aku enti baka iya bejaku, Lapa nuan enda milih iya deh? Aku milih nuan. Maya nya Moses iya nantuka iya dasuh Tuhan. Udah nya tadi sapa ngaga lidah? Udah tentu Tuhan ti ngaga lidah. Okey. Udah nya tadi urul ke jari nuan peda iya bisi penyakit. Simpan deh baru urul deh baru peda gerai 100%. Leka ke tungkat nuan nyadi ular. Ambi tungkat nuan nyadi tungkat deh baru. Menyadi dalam Kristus, lebuh Tuhan ngajar, iya enda tau nak mandangka kekuasaan iya empu, autoriti iya empu ngagai nuan enggau aku. Nya meh ari suba datai ke diatu, kuasa Tuhan dipeda kitai. Amen. Kuasa Tuhan dipeda kitai. Enda tau enda dipeda kitai. Mesti nya ti keka iya. Ai belah bagi dua. Agi ingat kitai lebuh Moses dikena iya ngerejaka sida Firaun. Firaun Mesir nya. Laban maya nya sida Israel diulun sida Mesir nyadi iya ngena Moses ngambi bala orang Israel. nyadi ulun sida Mesir. Mayuh nama nya pengawa ti ajih ti digaga Tuhan maya nya. Petang tegayam menya dia, katak menya dia, ai nyadi mirah. Oh puji Tuhan amat amat menyadi dalam Kristus. Peratika enggau manah manah. Iya ukai semina ngajar tang iya enggau kuasa. Amen. Enggau kuasa. Nya meh enti nuan nyadi keteladan orang bukai. Ukai kadang kadang nuan enda pechaya kadang. Orang bukai ti meratika pendiau kitai sanu nyelai mat gaya dek diatu. Suba dulu enchuri diatu dek nyunda. Suba nuan pengirup tang diatu nuan enda. Nemu kasih kurang dek nama suba tak nyelai amat dek kaban. Eee nya iya nya peluang tua. Maya nya tua enda tau nak bejaku ngagai iya. Nya maya ke ngam. Kai nama. Bagi aku paling ngam kai nama dek nemu nama kebuah aku beketu kitai mesti ka semak iya mesti ka madah ngagai iya. Ukai semina gaya tua aja teladan tua ngam ok enda padah ngagai iya nya masa iya. Ngambi iya nemu utai menyadi dalam Kristus. Oh aku tu sanu tu beketu suba ku nuan peda meda aku. Tua suba ke enda begulai ari mit tu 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 nya. Amat puji Tuhan menyadi dalam Kristus alu ke disampi ke. Nyadi ngambi ngambi ukai kitai aja berempu enggau utai bansa tu. Ngambi ukai kitai aja nyadi teladan ke orang bukai kaban tua agi laban utai tu enda tau enda baka nya deh. Enda tau enda nerima magang. Enda tau enda beteladan ke magang nyadi dalam Kristus. Nya alai enti tua meratika ba satu Timoti ba empat ayat 12. Pasal kitai tu nan tuka nya lah. Baka ni gaya umur aku, baka ni gaya jaku aku enda betul enti kitai meratika ba satu Timoti ba empat ayat 12 ditu iya madah, Anang nejuka orang ngemaruhka nuan. Kesatu, ngemaruhka nuan. Ketegal nuan agi biak nya pasal umur nya menyadi. Laban orang diatu enti enti kitai tu agi biak deh nadai orang ka meratika kitai tu. Jaku kitai semua nadai laban runding tauka pikiran orang agi baka suba makai garam lah kami tu makai garam lah. Bisi tempat tertentu tauka gaya tertentu keadaan tertentu baka orang ke suba zaman dulu suba diatu nyu zaman moden nya suba ulih agi iya. Iya sigi ka ngena nya belama iya. Kami tu lah makai garam ari kita semua tu. Ok betul tang dalam perintah Allah Taala nadai jako kitai makai garam nya menyadi dalam Kristus. Melawa nya diberi kitai garam kelalu mayuh nyadi masin mia. Nya. Nya. Nya meh menyadi dalam Kristus runding kitai agi nak ditukar kitai. Nya meh tusah. Lebuh nuan ngembuan runding Kristus, begulai enggau orang kena iya ke enda betul, iya ke bisi meh nya. Nyai nyadi nuan ka begulai enggau iya. Bejako pan hahaha. Baka nya aja. Kelakuan tua udah nak enda kelakuan tua enggau iya udah enda betul baka ni deh. Enggai nyadi. Enda ibuh disebut nya. Menyadi tauka melaki bini tauka keluarga kitai enda ibuh disebut. Enti tu udah enda betul, sigi enda betul magang A sampai Z. Amen. Nya alai anang neju ke orang ngemaruh ke nuan ketegal nuan agi biak. Tang awak ke nuan empu ari jako ulah dah ditukar Tuhan tu pengerindu, pengarap enggau pengidup nuan ti tuchi reti iya nuan dikuduska ketegal jaku Tuhan nyadika teladan ke orang ti arap. Ya. Teladan orang teladan ke orang ti arap. Amen. Nyamai orang meda bekeni gaya Tuhan bekereja ba pengidup nuan. Ukai nyamai meh dalam Kristus. Ukai nyamai. Tang laban kitai udah dibeli enggau darah Jesus. Ka bekeni kati nuan tetap enggi aku. Merinsa kena nuan diasuh aku, mati kena nuan diasuh aku, tetap enggi aku. Aku bunuh ke nuan, ku Jesus madah. Amen. Nyadi bekeni kitai ka nyadi teladan ngagai orang bukai nemu satu, Tuan atau nak ngembuan Roh Kudus baka aku madah tadi. Laban iya penyaup ngagai orang ke percaya. Amen. Ngagai nuan enggau aku ti percaya. Nyadi beteladan uh, beteladan ke Jesus. Au kitai beteladan ke Jesus. Reti nya, nama-nama utai ba Jesus enda tau enda ditepuka dalam pengidup nuan. Mesti ka, laban lebuh tu nyerah diri, dia tu ngusungka diri empu. Nyadi dalam ati tu nadai orang. Kingatka, Sitan selalu meratika nya. Udah dilepaska, iya deka nilik baru sama ada nama bersih ka nama nya. Agi nadai orang kini dalam nya. Aa udah nya baru ku ngemai tujuh roh ti kebukai pengawa tauka pengidup orang nya lebih jai ke ari sebedau tu. Amen. Nya alai ati nuan enda tau enda ngembuan Tuhan. Roh Kudus ya. Nya alai semua utai enda tau enda bepun ari Tuhan. Tua ka beteladan ke pengawa Tuhan tu ngagai orang bukai tua enda tau enda diadu ke dulu. Nya ke penting amat. Diadu ke dulu baru tua nemu bekeni gaya tua ngereja ke pengawa Tuhan. Kadang-kadang baka ku madah ti enda berasai orang meh tetanya ngagai kitai. Masa nya meh masa ti penting. Amen. Laban kitai beteladan ke orang tu deh ukai ngena penegal, ukai ngena Nama nya runding kitai empu enda ulih laban sebedau nuan dikena Tuhan nama kebuah orang dikena Tuhan nya meh nyadi ke teladan orang bukai mereti kitai sebedau nuan dikena Tuhan nya meh ku madah tadi nuan atau enda nama nya ngetu ke pengawa ti enda betul bertobat nesal ati pengawa keinginan daging nuan enda tau enda ngetu ba dalam pengidup nuan. Ngetu ke. Ukai muai iya. Ketu ke. Badu agi ketu ke. Sagi nuan agi betubuh ke tu, pengawa keinginan dagin nya sigi enda ulih buai tang nuan ulih ngetu ke pengawa nya. Amen. Nya aja ulih nyerara ke iya, iya nya pemati kitai. Amen. Pemati kitai aja ulih nyerara ke iya. Tang nama ku Jesus badu chukup. Aa chukup badu ku iya. Bertobat meh ko pembaptisa John. Bertobat meh ko Jesus. Laban bertobat nya siti ari ajar ti keterubah ti pansut ari mulut Jesus seduai iya John Pembaptis. Nombor dua, nuan enda tau enda bebuah lebat. Laban nuan dah bisi Roh Kudus, nuan enda tau enda bebuah lebat. Sama baka ku madah tadi. Iya nya, semina orang bebuah dalam Tuhan aja ulih nyadi teladan orang bukai. Kitai ulih meratika ba John bab 15 ayat 16 tadi. Sama mega, Iya milih kitai tang enti kitai meratika iya ke baruh agi tadi iya nya dia bisi madah berbuah lebat. Mesti ka bebuah lebat. Nya meh enti Jesus merening orang meka nya ne. Taja pen karunia aku bisi ba sida iya nya amat betul. Tang aku ka meda buah ba pengidup sida bisi ke enda. Ti sida iya amat ngembuan buah reti nya sida iya bepegai ba aku. Enti sida semina bepegai ba berekat aku nangkat nya aja meh. Nadai cherita agi. Laban nya utai ukai ukai tekeka aku nya. Keka aku sida iya ngembuan buah. Aaa nya penting buah. Ka nuan 20 taun dalam gereja 50 taun. No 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 anang ngarap terembu ke nya. Aku ka buah iya buktikan. Enti nuan enda berbuah nuan deka ditikau ngagai api. Amen. Reti nya nuan ngasilka buah ditulung Roh Kudus. Ami ke banding aku bisi tanah nyadi siko nya bisi ai. Biji benih tanam keh. Sapa besai agi? Aku bisi tanah ok au begitu. Aku bisi tanah kaban ku bisi ai. Tuai nanam biji benih tang Tuhan ngidupka biji benih nya. Sapa ke besai agi? Tentu Tuhan. Tuhan ti ngidup tumbuhan nya. Siko nyin semina ngatur ke nyin, aku semina ngatur ke tu. Ambi ke banding. Tang Tuhan ti ngidup ke iya. Sapa kuat? Tuhan kitai. Amen. Nyadi nemu tiga buah Roh Kudus. Enda tau enda bisi. Laban ke satu tadi nuan ngembuan Roh Kudus. Kedua nuan enda tau enda bebuah lebat. Buah lebat bekeni gaya? Buah lebat iya nya buah Roh Kudus. Amen. Buah Roh Kudus. Ukai semina tingkah laku, ukai semina sikap, ukai semina gaya runding nuan diubah. Dalaman tua enda tau enda diubah. Baru orang bukai ulih ngasaika lain amat sano tu gaya iya. Aaa nya iya mesti ka ari dalam ukai ari luar. Amen. Buah Roh Kudus kitai nemu iya nya kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan dan penguasaan diri. Menyadi dalam Kristus tu udah chukup. Kesatu, ngembuan Roh Kudus. Kedua, bebuah lebat. Buah nama? Ketiga, buah Roh Kudus. Laban, nama kebuah aku nyebut munyi nya? Tigi ti tu enda ulih dipechahka laban iya pansut ari siti sumber iya nya, iya nya Tuhan Jesus kitai. Sumber ti pemadu manah endang sigi datai ari Tuhan. Mereti kitai prinsip nya? Enti iya bisi Roh Kudus dia, udah tentu iya berbuah. Enti iya berbuah dia, udah tentu pengidup udah ditukar, iya kelama udah dianchurka, udah diremukka. Nyadi, udah tentu iya bisi semilan buah Roh Kudus nya. Laban nama-nama bisi ba Tuhan Jesus, nama-nama bisi ba Tuhan, bisi ba dalam Roh Kudus. Laban aku tu roh, ku Tuhan madah. Nyadi, pakej nya endang sigi bisi dia, mereti kitai. Nya aku meri uhh baka ni kitai tau nyadi teladan ke eh baka ni kitai tau nyadi teladan ngagai orang bukai. Enggau nya tadi meh, nuan bisi Roh Kudus keterubah, nuan udah nya enda tau nak ngembuan buah Roh Kudus, udah nya nuan enda tau nak berbuah lebat, mesti nya. Laban orang ke ngempu tauka orang ke ngembuan ati tauka pengingin ti baka nya, iya nya Roh Kudus tadi ti enggau nuan tentu nyadi. Mesti nyadi nya. Nadai ulih siko nadai ulih muntanka pengawa nya. Laban Roh Kudus nya udah nyadi raja nuan. Nyadi dalam Kristus. Taja pan aku madah ukai nyamai tang Roh Kudus nyadi penyaup. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda nyadi teladan ke orang bukai. Nyadi nya meh chara iya kitai tau nyadi ke teladan ngagai orang bukai menyadi dalam Kristus. Ingat situasi nuan semina beketu aja baik bisi penanggul baik nadai penanggul. Kingat iman nuan enda tau pudar enda tau luntur menyadi dalam Kristus. Tetap. Mati idup tanam tetap. Anjai aja mesti bejalai biar berapa hon enda tau enda bejalai. Anang ngetu iman nuan, iman nuan ngetu nuan enda ulih nyadi teladan ngagai orang bukai. Kingat jaga mata, jaga pending, jaga mulut. Amen. Laban kitai nemu bekeni gaya sitan bekereja. Masuk kia tu ulih keluar mayuh macham chara iya deka deka mutarka pengidup nuan. Ngambi nuan depress. Ngambi nuan stress. Nya ti keka iya. Nyadi enti bisi entara siku dua iku bisi tanda ti ke bansa nya bejimat meh. Nya pintu sida iya nya. Amen. Tang dalam nama Jesus nadai utai ulih ngerejaka pengawa Tuhan ba dalam pengidup nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Nyadi meh teladan ngagai orang bukai. Amen. Terima kasih ngagai viewer, subscriber iya ke udah like, share video tu. Tuhan memberkati kitai semua. Ingat, tegap dalam pengarap. Betemu baru kitai. Shalom.